Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg los sis ib tsoom saib sawv daws na, hnub no ces kuv cuab nas los na ces kuv yuav yaws mus na, nej twb pom tias thawj zaug kuv cuab ces mag koj ib tug ces kuv twb cuab tau ntev los lawm ces kuv tuaj mus na ces hnub no ces kuv coj peb saib cov ntxiab hlau kuv cuab na los sis peb tias thib mos nplawm no na. Zoo no xwb na ces yus cuab ces muab pob kws chob rau qhov no, ces caws ces muab tus no khuab na ib yam cuab ntxiab nkaus na, tiam sis nws ho noj no ces ho mag xwb. Hnub no kuv tuaj saib ces mag peb tus tsuag xwb na, tus no tsis muaj tw na, nag hmo nws mag lawm, ces nws nti kuv tsis tuaj nws khiav lawm. Ces hnub no nws ho rov qab tuaj noj thiab rov qab mag nws ces hnub no mag taub hau lawm ces tau nws. Ces tam sim no ces kuv twb yaws tag no los qhov no tag nrho yog 15 lub na. Kuv twb qhia nej lawm tias zaug kuv cuab mag 11 tus no na. Ces tam sim no ces kuv tab tom yuav los mus qhov no na, mus qhov no, qhov no mus tsev na, tsoom saib sawv daws. Tej no ces hav tsawb muaj paj tsawb liab, paj tsawb liab ntau kawg na. Tam sim no ces peb npaj siab nrog kuv mus lawm tsoom saib sawv daws, npaj siab peb mus na. Ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na, tam sim ces peb mus qhov no mus na, mus qhov no. Kuv cuab hauv tej no xwb tiag. Kuv cuab qhov no no pob kws no na, kuv cuab no. Kuj tsis mag nas ntsooj li thiab, mag nas tsuag thiab xwb.